teˇ yanˇ, ngaˬ hui suh hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ chi hui suh hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ. Bon uiˍ kaꞈ ceh kuiˬ yehˬ lo ngaˬ nawˬ laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ hui suh hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ laˇ. Bon jaˇ le, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'a leh awˬ hk'e, chiˇ mvuh te laˇ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi htaˇ maˇ moˍ leh le ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ dawˇ hk'a kaꞈ gaˬ la taˍ ve law le. Awˬ leh meuˇ bon suhˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ te laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e te suhˍ laˇ ve kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e meh k'o hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e bon kaꞈ maˍ leh awˬ hk'e bon suhˉ hkanˍ yuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ paˍ htaꞈ te tcuh tuˬ tawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e bon hkawˇ maˍ laˇ-oˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ dawˇ hk'a gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ bon suhˉ hkanˍ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ hk'e suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ le, chi teˇ hkui suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve cawˬ laˇ le. Suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ cawˬ k'o chi teˇ hkui bon maˇ lawˬ-e htaˇ, daꞈ kaˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nyi k'o hk'e, k'awꞈ nawˉ teh laˇ mawˬ leh, yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ yaw k'awꞈ nawˉ yaw g'a yaw tuˬ tawˍ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ leh taˍ yawˆ yan ve, k'awꞈ teˇ chi teˇ tiˉ lo gaˬ la taˍ ve awˬ hoˉ naˬ, saˍ paˍ saˍ ma, saˍ mawˇ chaw teˇ g'aˇ viˉ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ viˉ ma yehˬ k'a awˬ ta te leh awˬ bon hkawˇ yaw leh, suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve, suhˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve sha k'ai laˇ ve, yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ na lo mui leh awˬ hoˉ te leh sha k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le, bon jaˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve gaˬ la ve chaw, laiˉ g'aˇ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ k'o hk'e 10 naˍ riˍ kaꞈ yehˇ ve awˬ yanˇ, หมายถึงการเดินทาง awˬ yanˇ chi maw maw kaꞈ, kaˇ cehˇ kaˇ g'a leh kaꞈ gaˬ la ve g'a haˍ leh awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, ngaˬ tiˉ yehˬ k'a te k'o, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve hk'e, suhˍ laˇ tuˬ ve nyiˇ shehˆ law cawˬ ve le. Teˇ maˬ teˇ g'aˇ le k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kanˉ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ puiˉ k'o, chaw kaꞈ nyiˇ haˉ, yaꞈ hk'aˇ shehˆ haˉ gaˬ ve nawˬ teˇ haˉ awˬ yaˇ hk'awꞈ kaꞈ, teˇ haˉ teh taˉ tuˬ ve le. Yawˇ chaw paˇ lo cawˬ ve pa taw ve k'o, chaw teˇ hk'aˇ ngaˬ hui nyiˇ haˉ yaꞈ puiˉ maˇ shawˍ k'o, nyiˇ haˉ k'awꞈ teh tuˬ ve le. Te k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Te k'o hk'e, yawˇ awˬ to te ve htaˇ k'o maˍ k'ai hk'e jeˬ te a pa taw jeˬ k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ ve awˬ hk'e, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi 26 nyi, cuˇ kaꞈ bvuhꞈ a ve hk'e le, k'o cuˇ k'oˆ ceˇ caoˬ, ngaˬ hui chaw tuˬ kuiˬ awˬ ti lo tuˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Nyi shawˉ naꞈ ngaˬ hui 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ bon lawˬ leh, sha g'uˇ awˬ caˇ tuˬ k'awꞈ nawˉ htaˇ hk'e gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le nawˉ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Te k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ kaˬ lo teˇ maˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ hteˇ k'oˆ ve le, ผมก็ไม่เข้าใจนะ และก็เพื่อนหลายคนก็ไม่เข้าใจ Nawˬ hui kaꞈ maˇ na g'a, awˬ chawˇ paˇ kaꞈ maˇ na g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve kanˉ teˇ maˬ hteˇ k'oˆ ve, aˬ ma te chi teˇ pawˆ ngaˬ viˉ ma hk'e te tawˆ la ve le le, ngaˬ viˉ paˍ taˍ naˍ kaꞈ ve ไม่ให้คนเยี่ยม le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ เข้าใจผิด หงุดหงิดอยู่ Ngaˬ viˉ ngaˬ nyi awˬ chawˇ yawˇ awˬ chawˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, aˬ ma te ve le le. Hk'e te leh, awˬ hkawˇ chi awˬ kaˇ jaˇ pa taw ngaˬ hk'a dehꞈ na piˇ ve yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te ve le nawˬ meh k'oˆ ve teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ lawn cawˬ chehˇ ve Laˇ huˍ awˬ liˇ chi awˬ hk'e laˬ k'o, teˇ teˇ haˉ teˇ haˉ laˬ ve maˇ heˆ pa taw, chaw sha ve kaꞈ ciˉ mawˬ haˉ gaˇ ve le. Hk'e k'o, chi awˬ hk'e awˬ liˇ ngaˬ hui na g'a-oˬ. Hk'e k'o aˬ ma te nawˬ meh hk'e te ve k'oˆ leh, k'oˆ piˇ ve naˉ, hk'e cawˬ law ve teˇ hpaˍ ve k'o hk'e, awˬ liˇ chi hk'e cawˬ yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ, ngaˬ viˉ paˍ yawˇ maˇ suh htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ leh awˬ hk'e yawˇ hk'a caˉ daꞈ hk'a suh daꞈ ve yawˇ ve luˬ k'ai ve, mehˆ hpaˇ maˇ mawˬ teˇ gaˇ pa taw, a ciˉ taˇ nyi taˇ laˬ te la k'oˆ laˇ ve ceˇ, hk'aˬ hk'oˆ faˍ k'ai nyi. Oˇ hk'e pa taw ngaˬ viˉ ma yawˇ ไม่เปิดโอกาสให้เพื่อน แล้วก็ ngaˬ hui kaꞈ le, ngaˬ hk'aˆ yaˇ kaꞈ deuꞈ lawˇ jaˇ ve le ngaˬ, a ma te le k'oˆ ve yaˇ teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ hk'e cawˬ ve hk'e k'o hk'e, oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'e chaw suh ve yawˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ htu laˇ ve pa taw nawˬ teˇ g'aˇ le htu laˇ ve k'o, peuˬ aˉ ve yawˇ naˬ htaˇ maˇ htu laˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ te laˬ tuˬ ve teˇ nyi shehˆ nyi yawˇ zuhꞈ k'ai ve ca nyi gaˇ ve maˇ nyi ve kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ le hk'e k'o, chi hk'e cawˬ ve law le hk'e ngaˬ kaꞈ หงุดหงิด พูดตรงๆ naˍ, ngaˬ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve hk'e k'o hk'e, nawˬ hui a teˇ caˉ te leh awˬ hk'e awˬ k'awˆ keu chehˇ ve chaw maˇ na g'a ve leh cawˬ teˇ htoꞈ piˇ a le hk'e k'o yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le. Awˬ leh tehꞈ k'o yawˇ a yiˇ maˇ te cawˇ suh k'ai awˬ hk'e kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi, yawˇ miˇ ma faˍ laˇ pa taw, chi hk'e law ciˉ kuiˬ hk'e k'o hk'e, tuˬ teˇ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ pa leh k'awˇ yuˬ teu htaˇ k'o hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ jeꞈ maˇ hpehꞈ htaˇ oˇ teˇ kuˇ teˇ hkui ca nyi a leh awˬ hk'e hk'a geh ca tuˬ piˇ k'oˆ law hk'e k'o hk'e, awˬ chawˇ paˆ leh hk'a laˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ venˇbaˆ teˇ hpehˇ laˇ, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ taˍ jaˇ maˇ heˆ maˍ le k'oˆ k'o hawˬ ve te leh puiˉ na nyi leh hk'e k'oˆ ve law hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaˇ teˇ hkui jehˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ hk'e k'o, ขอโทษ leh te ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ k'o hk'e, hk'e k'o, shehˆ law teˇ law k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ ti cehˉ k'ai pa taw, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ hk'aˬ htaˆ laˬ kaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon gu a ve yoˬ le. Hk'e k'o kaꞈ awˬ ti mvuhˇ awˬ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, a shuˍ leh awˬ g'uˇ peˬ awˬ pon, a caˇ gaˇ dawˬ gaˇ k'o mvuhˇ kaꞈ gu a ve le, mvuhˇ kaꞈ บุฟเฟ่ต์ te leh, a ma te le k'o chaw maˇ ve pa taw, ตั้งโต๊ะ le a le, gu maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, teˇ le le, shu yawˇ g'uˇ peˬ a nyi leh awˬ hk'e, awˬ ti mvuhˇ kaꞈ a ciˉ บริการ laˇ le, aˉ k'aꞈ yehˬ k'o k'awꞈ nawˉ cawˬ hk'e k'o hk'e, caˇ ve dawˬ ve a lawn k'o, hk'e te shiˍ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ, 26 nyi a k'o hk'e nawˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a geh bon lawˬ peuˬ htaˇ nawˬ hui mvuhˇ kaꞈ te leh, awˬ moˍ lonˉ hk'a geh awˬ leh meuˇ teˇ caˇ te dawˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e te leh, hk'e k'ai tuˬ nyi htaꞈ suhˍ laˇ leh a naˍ laˇ pa taw chehˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a meh haˉ laˬ ve chaw kaꞈ yaꞈ puiˉ laˬ ve leh g'a le ngaˬ a naˍ jaˇ ve yoˬ. A ma te k'o, เป็นงานที่ซาบซึ้งมาก le hk'e laˬ ve a ma te k'oˆ laˬ leh awˬ hk'e, nawˬ hui ไม่ได้มาอะไร มาให้กำลังใจ k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ viˉ ma yawˇ kaꞈ leuˉ leh, ngaˬ nehˬ teˇ ca le, yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve k'o, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, teˇ chi piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ, ความจริงใจ piˇ laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ piˇ maˇ lawꞈ tuˬ tawˇ yaw laˇ, yawˇ k'oˆ k'ai hk'e ngaˬ viˉ ma awˬ lawn kaꞈ a ciˉ na g'a laˇ le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai na, teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon maˍ laˇ ve chaw pawˆ maˇ hpfuhˇ nyi laˇ le le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le, veuˇ kuiˬ liˇ kuiˬ lo laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le, pawehˇ chi awˬ hk'aw g'a ga ha lehˬ laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon jaˇ le. Awˬ na miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ bon ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ law naˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a-o ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh, hk'e k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma gu ve mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ-aw le. Teˇ hpaˍ k'awꞈ ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ leh, dawˇ haiˬ mehˆ hpfuhˇ a hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hpfuhˇ g'a piˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ awˬ to yaꞈ puiˉ chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ ngaˇ pawˆ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Shehˆ haˉ leh awˬ hk'e ngaˇ pawˆ le ngaˇ yanˇ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e gu law leh awˬ hk'e leh gu faˍ tuˬ awˬ pon leh awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ hiˆ yuˬ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shawˉ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Doctor Suˍ Laˇ te yawˇ awˬ to le, bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ awˬ to kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ bon viˉ suh ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh, laꞈ haˉ k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ gaˬ la taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ peuˬ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ htaꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui Hui co puˇ ceˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ bon lawˬ maˇ lawˬ le. Ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo le bon yehˬ awˬ hk'aw bon maˇ lawˬ. Bon yehˬ yehˬ miˇ hoˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi teˇ hk'aˇ laˬ leh, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ga ha lehˬ piˇ leh teˇ geh, 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ k'o bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo le bon lawˬ ve oˇ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ kaꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ le, shaw tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o hpu taˇ shaw ve chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ ve bon viˉ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga piˇ tuˬ awˬ pon awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o shinˉ nyi g'a hpehꞈ ve pa taw leh le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti hk'aw lo kaꞈ maˇ te jaw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui pawehˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ga piˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ chi awˬ hk'aw leh maˇ g'a ca sheˍ le, maˇ g'a caˉ daꞈ nyi sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ yeˬ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yaꞈ la law k'o, yawˇ hui awˬ vuiˬ piˇ tuˬ ve naˉ le, chaw teˇ nyi nyi cawˬ shiˍ leh teˇ nyi cawˬ shiˍ leh le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve 25 nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ laˇ tuˬ ve chaw Doctor le le hpuˇ shiˍ le saˍ laꞈ lonˉ dawˇ tawˇ hpuˇ shiˍ yawˇ awˬ to bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. 25 nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o ngaˬ hui Hteˇ liˇ kanˉ g'awˇ paˍ le saˍ laꞈ Biˇ liꞈ yawˇ awˬ to bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o 26 nyi mvuhˇ shawˉ law k'o ngaˬ hui chaw maˇ yuˬ k'ai sheˍ htaˇ le ngaˬ hui tuˬ k'o maˇ k'ai sheˍ htaˇ 10 naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ le yawˇ awˬ to maˇ miˬ paˆ lo yaꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi hk'e te lawˬ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ g'a gaˬ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma gu leh laˬ tuˬ ve awˬ htaꞈ le dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ shiˍ laˇ tuˬ ve, shiˍ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ chi hk'e lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui venˇ paˍ bon venˇ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ le shu awˬ hk'aw lo shu ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve kaꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon te taˉ la ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ pon dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ yawˇ awˬ pon laiˉ g'aˇ le bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ g'a pa taw le chi teˇ hpaˍ daꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tcuh gaˇ ve naˉ le yawˇ awˬ pon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve pawehˇ hpehꞈ tcuh taˇ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve hkiˬ sehˆ awˬ hoˉ naˍ leh ngaˬ hui laiˉ kaꞈ lehˉ ti ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ chi hk'e yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Bon jaˇ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ leh k'o teˇ g'aˇ k'o hk'e huˉ coˬ hpu ve paw lonˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ law k'o hk'e teˇ hkui ve yaw chehˇ ve teˇ g'aˇ law k'o hk'e huˉ coˬ hpu ceˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hk'e awˬ hk'aw lo k'o hk'e yaˇ nehˬ kanˉ vawˆ paˍ kaꞈ te a ve yoˬ le. Yawˇ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ teꞈ k'ai tuˬ ve suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ k'ai laˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le bon lawˬ leh tsuhˇ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e ngaˬ hui gawˬ sheˍ lo laˬ ve saˍ laꞈ Suꞈ hpaˆ le, saˍ laꞈ Suꞈ hpaˆ yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tsuhˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ naˍ baꞈ htoꞈ keu a ve yoˬ le. K'a muiˬ hkawˇ naˍ baꞈ 375 htaꞈ a tuˬ yuˬ chehˇ k'a pui htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ehˍ dawˇ hkanˇ bon suhˉ hkanˍ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a nyi shehˆ pawˆ te tuˬ yoˬ le. Chi te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ Suꞈ hpaˆ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ca k'ai laˇ sheˍ. Saˍ laꞈ a ciˉ na yaꞈ e law le. Ngaˬ awˬ meh a ciˉ tuˬ laˇ shaˍ, Suꞈ hponˍ meh le. Saˍ laꞈ bon piˇ ve maˇ daꞈ leh hehˉ le le meh. Hk'e k'o bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ceh saˍ laꞈ bon maˍ ve awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ maˇ gaˬ law, ngaˬ dawˇ law ve a, a ciˉ chi a ciˉ a ciˉ zuhˬ ve tehꞈ dawˇ ve. Chi pa taw yaˇ a ciˉ cawˬ leh tawˇ chi sehˆ yaw gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ Pawˇ beˆ k'oˆ ve le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ, liꞈ hkawˇ yaˍ paˍ, bvuhꞈ paˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ suh ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Facebook awˬ hk'aw g'a mawˬ ve maˇ k'oˆ le. Ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ tawˆ la, G'uiˬsha ve ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi ve a meh hk'aˬ htaˆ peu-eˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ law k'o, tehꞈ oˇ hk'e ngaˬ dawˇ tawˆ la. Chi pa taw leh ngaˬ teˇ maˬ te tuˬ yoˬ dawˇ ve chi, chi teˇ ceuˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ te g'a dawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ haˆ te cawˇ tehꞈ nyi ma hk'aw oˇ hk'e te dawˇ tawˆ la. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi hk'aˬ htaˆ leh naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw chi teˇ hkui nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ aˬ ma tcuh laˇ leh te tcuh laˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ nawˬ haˆ te loˬ tehꞈ, te leh tawˇ hkawˇ yaw leh suh sehˉ hk'a te to laˇ gaˇ ve le. Te nyiˇ maˬ teˇ maˬ, saˍ laꞈ Pawˇ beˆ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ le yawˇ, ngaˬ maˇ shiˍ le yawˇ maˇ k'ai shiˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca tcuh piˇ haˉ taˉ naˍ maˇ shiˍ le yawˇ awˬ ta te laˇ tuˬ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon leh liꞈ hkawˇ yaˍ leh liꞈ hkawˇ k'a ve, oˇ ve chi yawˇ maˇ ponˬ ve yoˬ. Hk'e chi teˇ hkui yawˇ k'ai ponˬ ve teˇ hpaˍ, yawˇ k'ai ponˬ ve htaꞈ pa taw, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la kuiˬ hehˉ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve le, hteˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw leh ngaˬ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aiˬ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, leuˉ law k'o, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti gu taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, bon uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ pon, yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ miˇ, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ haˉ le bon lawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, suh kuiˬ lo k'ai ve chaw hui lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ law tcuhˉ taˍ leh, teˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, yawˇ ve nyi ma hk'aw kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na g'a k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaꞈ hk'a gaˬ la ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le maˇ k'oꞈ e leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw doˆ keu taˍ leh dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve. Oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui dawˇ nyi tcuhˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hto piˇ puiˉ tuˬ, maˍ piˇ puiˉ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha. Ngaˬ hui lawˬ ve shehˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Suhˉ hpo bon lawˬ ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ ve, taˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, tcuh teˇ g'aˇ hk'e le, maˇ geh k'ai ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ, a yuˬ leh te laˇ ve htaꞈ pa taw bon jaˇ tehꞈ k'oˆ la ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo le, k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ maˬ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ehˍ dawˇ hk'aˇ cawˬ la mvuhˇ hpe taˆ la caweh le. Chi k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, nyi shehˆ pawˆ te leh k'ai peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ naˍ baꞈ 375. chi shiˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha haꞈ k'ai leh, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ ve daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ uiˉ ve leh dawˇ sha kawˍ leh ve awˬ bon shaˍ, nawˬ kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ miˇ ma awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo kaꞈ la ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh co co taiˍ taiˍ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ k'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ laˇ leh le, lawˬ hkawˇ ve Teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ-oˬ ve mehˍ le. Bon lawˬ hpehˇ yaꞈ puiˉ saˍ laˍ leh bon ha lehˬ ha k'a te k'oˆ ve laˇ. Yawˇ ha lehˬ ha k'a te k'oˆ ve saˍ laˍ leh bon. Yaꞈ puiˉ awˬ saˍ laˍ leh bon liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ ceˇ. Liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ceˇ yaꞈ puiˉ ha. Maˇ nyi shiˍ ceˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, ha lehˬ ha k'a te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laˍ leh bon le yawˇ ve awˬ viˉ pawˆ music ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui LPL k'oˆ ve le yawˇ ve music ve saˍ maˇ chiˉ yaˇ le liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ laˬ taˍ ve yoˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ mawˬ le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ leh bon htaꞈ awˬ yanˇ piˇ-a le. Chi teˇ hkui laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o piˇ laˇ hpehꞈ-aw le. Teˇ pawˆ lehˬ, maˇ naˉ maˇ hteh k'awꞈ te-a veuˬ. Yaˇ te-a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ ve leh hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ, awˬ k'awˉ maˇ kuˬ co-a ve le, kaꞈ kuˬ co paˍ g'awˆ co paˍ. Taˇ dawˇ ha le bon viˉ maˇ chi kaꞈ bon leh chehˇ ve awˬ. Teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e sheˍ laˇ. Yaꞈ k'o yaꞈ k'aw gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ laˬ maˇ miˬ paˉ laˬ ve, ngaˬ hui chaw saˍ laꞈ hkaˉ hkanˍ k'awꞈ laˬ taˍ ve mehˍ. Hkaˉ hkanˍ le. Awˬ viˉ paˍ shehˉ hpaˇ a chi a sheˍ, saˍ laꞈ ma naˇ mvuhˇ daꞈ lawˬ ve yoˬ. Laꞈ shi chi pehˇ nawˬ a, ngaˬ hui ve awˬ taw paˉ ma le, DJ na hk'a bu-a laˬ taˍ ve le. Ngaˬ htaˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ hk'a gaˬ laꞈ oˇ piˇ leh gaˬ la taˍ ve bon jaˇ le ha k'a. Hk'e k'o nyi ve awˬ chawˇ le, nyi ma k'o nyi ma hk'e naˉ, miˇ miˇ le, miˇ miˇ, a shi caˇ shiˍ, miˇ miˇ, hk'a te mehˍ le, miˇ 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 mehˍ maˇ nyi maˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui taˇ ve awˬ yanˇ law k'o chi teˇ haˉ teˇ haˉ le. Chi hk'e piˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chaw teˇ pui-a, teˇ hpaˍ awˬ k'o k'o yaꞈ mehˉ htaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ k'oˆ ni le teˇ ca laˬ ve, hk'e k'o teˇ moˍ laˬ k'o teˇ moˍ k'o-e, pehˇ pehˇ ma ma taˍ pehˇ taˍ ma e te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ moˍ to maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ moˍ laˇ. Yaꞈ mehˉ htaˇ teˇ chi naˍ liꞈ gaˬ la k'o shu cehˇ g'a k'oˆ ve le, ngaˬ hui g'a cehˇ ve. Yaꞈ pa taw leh hk'e a yaꞈ puiˉ ha lehˬ k'a k'awꞈ laˬ laˇ pa taw bon jaˇ le. Yaꞈ mehˉ htaˇ teˇ hpaˍ law k'o laˬ paˍ k'o laˬ ve yoˬ, pa k'o k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ laˇ ve pa taw leh, awˬ bon jaˇ teˇ chi hk'e liꞈ hkawˇ k'a paˍ hk'a peu-eˬ awˬ ta awˬ bon hkawˇ yaw laˇ teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ hk'a peu-eˬ chaw tawˆ la sheˍ leh liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ a, ngaˬ hui shaˍ ma na hk'a bu teˇ ca tawˆ la sheˍ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ tawˇ yaw leh hk'e awˬ g'a sheh k'ai laˇ sheˍ shaˍ ma na hk'a bu le. Ngaˬ teˇ k'o k'ai peꞈ laˇ. Oˇ hk'e k'awꞈ tawˆ la lawˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ shaˍ ma luˉ deˬ le mehˉ htaˇ gaˬ la ve k'awꞈ tawˆ la shaˍ ma puiˉ a. Shaˍ ma miˇ miˇ. G'a hk'o, oˇ ngaˬ g'a hk'o tawˇ hk'aˬ taˇ k'oˆ yuˬ laˇ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ hk'a peu-eˬ tawˆ la sheˍ. Awˬ maˇ meuꞈ k'o taˇ loꞈ jiˇ a mehˍ le, chaꞈ peu g'aꞈ taˇ te taˇ kaꞈ taˇ ca chaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ caˇ gaˬ, oˇ teˇ mawˬ maˇ caˇ gaˬ ngaˬ hpu naˉ. Hk'e k'o hk'e awˬ meuꞈ ve chaw law k'o oˇ teˇ hk'aˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le lo a haˉ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ awˬ te caˍ paˍ hk'a dehꞈ chehˇ leh k'ai te a ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ a shaˍ le chi teˇ hk'awꞈ hk'aw hk'aw riˍ veuˬ leuˬ. Dawˇ e mawˇ a laiˬ a. ตัวความอะไรจากครอบครัวอีเวอร์เลอร์ K'oˆ laˇ ve hk'a dehꞈ mehˍ law. Maˇ k'oˆ ve taˇ na. Chi maˇ k'oˆ, ขอไว้อาลัยอย่างยิ่ง บาระเมตตาเมตตา chi maˇ yoˬ le. Chi maˇ k'oˆ chi maˇ mehˍ. Laꞈ shiˍ taˇ piˇ sheˍ leh ngaˬ ve iˉ maˇ shaꞈ yaˇ taˇ piˇ dawˇ laˇ sheˍ. Chi shaˍ ma na hk'a bon piˇ-a. Shaˍ ma na, a viˉ ma yehˬ. A kaꞈ chi teˇ tawˆ la gaˇ ve. Daꞈ daꞈ te lo ngaˬ maˇ daꞈ laˇ. A shu piˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ lo k'o, a k'o piˇ laˇ hpehꞈ mehˍ le. Shaˍ yaˇ hpaˇ g'a k'oˆ k'awꞈ gaˬ la law le bon jaˇ. Heˍ, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ le a shaw law le. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ liꞈ hkawˇ k'a paˍ laˬ ve k'o, ciˉ ca k'oˆ la sheˍ le. Hk'aw lo k'oˍ teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ nuˉ a g'aꞈ laˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ cawˇ shaˍ nuˉ a g'aꞈ shaˍ shehˆ hpaˇ g'aꞈ chi hk'a laˬ sheˍ tehꞈ te k'awꞈ shiˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ nyi ma mehˉ htaˇ g'a g'a ha lehˬ laˇ ve le, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ g'a chehˇ laˇ ve, awˬ nyi ma haꞈ viˉ bon, shaˍ ma haꞈ viˉ bon le. Teˇ hkawˇ k'a caˍ bon maˍ caˍ jaˇ ve, teˇ hkawˇ mvuh jaˇ mehˍ, shiˍ maˇ mvuh jaˇ mehˍ. Le, ngaˬ ve yaˇ hpaˇ laˇ kaꞈ laˬ ve law pehˍ. Teˇ piˇ sheˍ le. Oˇ chi nyi taˇ nyi. Chi yoˬ le ngaˬ ve yaˇ hpaˇ laˇ. Oˇ htaˇ k'o pa a shaˉ laˇ chi bon ngaˬ a shaˉ e. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ le, Saˍ laꞈ Jawˬ neˬ hpaˇ taˇ keꞈ, hpaˇ taˇ keꞈ ki la le teˇ hk'a le, TLBCA la la la. Ngaˬ htaˇ liꞈ maˇ maˇ g'aw gaˇ ve k'o, hpaˇ taˇ keꞈ ki la TLBC. Ngaˬ ve shaw nyi vaꞈ hui le ngaˬ hui ve chaw oˇ kaˉ kaꞈ gaˬ la leh chi teˇ g'aˇ maˬ le ngaˬ maˇ miˇ lo la taˍ ve mvuhˇ jaˇ ve. Oˇ htaˇ k'o hk'e awˬ bawˇ shiˍ teˇ teˇ geh ve teˇ geh teˇ ve kuˇ chiˇ tuˬ kaꞈ laˬ mehˉ caˇ ve ngaˬ yoˬ. Laꞈ nu, Saˍ laꞈ nuˉ vaꞈ gaˬ la taˍ law le. Yaˇ chehˇ hk'a peu-eˬ, yaˇ g'a tuˬ paˍ k'ai htawꞈ mehˍ, iˉ hk'e te leh a shu le nuˉ a, iPhone htawꞈ, maˇ maˇ hk'e htawꞈ maˇ tuˬ maˇ le. Awˬ hk'e bon jaˇ le. Awˬ hkuˇ maˇ taˇ, awˬ hkuˇ maˇ hpiˇ. Awˬ hk'e htaˇ liˇ yaˇ nehˬ laˬ taˍ law htaˇ nuˇ a nuˇ chaw TLBC na hk'aˇ a nuˇ chaw TLBC g'a a leh k'a laꞈ shawˍ te laˇ ve le ngaˬ hui. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ bon ve bon ve htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ laˇ, g'a ga dawˇ haˍ laˇ, g'a ga taˇ laˇ ve bon jaˇ le. Ngaˬ hui ve Oˇ hk'e ngaˬ hui ve awˬ viˉ ma htaꞈ ma le ve meh hpaˇ lonˉ ve g'a laˬ taˍ law le. Awˬ hk'aw ma chi ve yoˬ mehˍ le, oˇ ve baˆ caˉ daꞈ la k'o yaꞈ caˉ caˉ daꞈ. Teˇ g'aˇ shuˍ le. Teˇ pehˍ pehˍ jaˇ nuˬ mehˍ. A leh yeˇ na saˍ-oˬ, a riˇ saˍ raˍ. Cawˇ maˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ tehꞈ. Chi teˇ maˇ g'aw zuhˬ jaˇ. A vaˇ saˍ daˍ le. A vaˇ saˍ daˍ. หัวเข้าไหม โอเค ใครมีนะครับ Viˉ ma shaˍ ma na hk'a bon le teˇ caˇ. Tawˇ pawˆ paˍ le ngaˬ hui teˇ moˍ tawˇ pawˆ paˍ tawˇ pehˍ paˍ. Laꞈ sheh ceˇ htaˇ leh nuˬ mehˍ hpu htoˇ ve. Hk'e shu daꞈ le, teˇ hk'e shu daꞈ e lo. Laꞈ sheh laꞈ sheh ma. Shaˍ viˉ ma yaˇ teˇ g'aˇ. Taˇ k'ai shiˍ teˇ moˍ chaw hk'a leh huˉ a pa nawˬ yaꞈ puiˉ g'a caˇ tuˬ ve. Shaˍ lawˇ e dawˇ hk'aˇ miˇ ma mehˍ chi chi nehˬ te taˇ ca dawˇ maˍ. Shaˍ lawˇ e dawˇ hk'aˇ ve sheh htaˇ bon naꞈ paˍ ve miˇ ma. Laꞈ sheh htaˇ piˇ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ maˇ nehˆ na shiˍ law suhˉ hpo laꞈ chi nawˬ tu a sheˍ. Chi teˇ g'aˇ leh chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a laˇ teꞈ awˬ meh cawˬ laˇ chehˇ ve Suhˉ Hpaw le. Suhˉ Hpaw hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ k'a le. Teˇ g'aˇ cawˇ k'awꞈ le ngaˬ nu, awˬ maˇ miˇ laˬ taˍ leh ngaˬ hui viˉ ma awˬ chawˇ k'awꞈ chawˇ hk'e leh aˉ tehꞈ leh chi taˇ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hpu chi naˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve k'o nawˬ hui bon uiˍ jaˇ le. A chi teˇ g'aˇ maˇ meh le. A teˇ g'aˇ le. Laꞈ sheh piˇ laˇ, k'awꞈ laꞈ sheh cawˬ taˇ viˉ ma. K'oˍ chehˇ laˇ sheˍ ngaˬ k'oˍ maˇ taˍ-oˬ. Maˇ k'o ngaˬ teˇ caˉ piˇ cawˇ naˍ. Laˇ jaˇ naˉ ngaˬ. Chi teˇ chehˇ caˇ leh le. Laꞈ k'awꞈ piˇ a viˉ ma yaˇ teˇ k'awꞈ laꞈ piˇ laꞈ shawˍ piˇ a shaˍ. A viˉ ma yaˇ teˇ leh awˬ ha tuˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laꞈ sheh leh laꞈ shawˍ ceh k'awꞈ piˇ laˇ shaˍ ceˇ. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve uiˍ ve i ve gaˬ laꞈ shawˍ k'oˆ k'o laꞈ shawˍ yoˬ le. Tcuhˉ k'ai caˇ teˇ cehˇ gaˬ laꞈ shawˍ yoˬ. OK. A viˉ ma yaˇ teˇ leh shawˍ chi k'awꞈ laꞈ sheh. Laꞈ shawˍ hk'a piˇ gaˇ k'o teˇ pawˆ liˇ tawˆ la leh ciˉ piˇ a laˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ miˇ law taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ aˉ tehꞈ k'oˆ le chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a. Liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ. Hpeꞈ ha ve le yawˇ ve liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo meh. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Maˇ te le. A lo haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ mvuhˇ g'uˇ lehˬ. Awˬ viˉ nyi laˇ. Awˬ taꞈ iˉ baꞈ shawˍ k'o yuˬ ve awˬ hui g'a. Bon jaˇ leh, hui k'oˆ hk'e shi daꞈ k'ai lo. Hk'e hawˬ k'ai leh ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ nyi chaw ve leh. A ciˉ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ ma leh awˬ viˉ ma meh liꞈ ma kaꞈ laˬ taˍ ve le. A ciˉ tuˬ piˇ shehˍ viˉ ma naˬ. Chi ve awˬ viˉ ma chi teˇ g'aˇ nyaˇ na laˇ shaˍ cawˬ k'oˆ laˇ sheˍ naˬ. Yawˇ g'a shi htaˇ laꞈ shawˍ te piˇ-oˬ le, yawˇ g'a shi htaˇ ve ngaˬ taˇ k'oˆ ngaˬ k'oˆ a. Awˬ viˉ ma chi awˬ hk'e awˬ yawˇ a teˇ hkui yawˇ teˇ k'oˆ tawˇ yaw laˇ tuˬ ve le, chi hk'e hk'a k'awꞈ te nehˆ na laˇ shaˍ. Oˇ meh tehˉ ve haw kuˉ peuˬ ve awˬ shehˍ ma mehˍ ceˇ. A shu haw kuˉ peuˬ chi gaˇ ngaˬ caˉ daꞈ la. Hk'e k'o hk'e a shu le laiˉ suhˍ maˇ k'oˆ le, chi teˇ tcuhˉ meuˬ ve siˆ lai lo le leh siˆ mehˆ law. Oˇ ve g'a hk'e teˇ tcuhˉ peuˬ cawˬ ve yawˇ a ca caˉ daꞈ le ngaˬ hpaˍ g'a hpehꞈ-oˬ. Hk'e k'o, awˬ suhˉ sehˆ ve kanˉ hk'a awˬ suhˉ chi beuꞈ meh hk'aˬ caˇ miˬguiˬ teˇ ha lai hpaˆ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh k'o awˬ piˍ suhˉ suhˉ teh tuˬ ve oˇ kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca nyi la hpehꞈ ve le, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi te peuˬ ve ngaˬ hpoˆ ca k'ai yoˬ. Veuꞈ ca leh ve, teˇ hkui htaˇ teˇ hkui tawˆ yaˇ laˇ. Chi beuꞈ tawˇ ciˉ yaw a shaˍ le ceˇ le. Ngaˬ teˇ k'o naˆ k'o awˬ maˇ heˆ le, liꞈ hkawˇ teˇ shehˍ ma maˇ heˆ. Shu k'o ngaˬ mehˆ le tiˉ k'oˆ laˇ ve le, mehˆ le a shu a le, a shu le. Nawˬ ngaˬ na laˇ ve a shu le naˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te k'o, ngaˬ kaꞈ chi oˇ ve liꞈ hkawˇ hpawˇ lehˬ maˇ te, baˆ biˬ hawˬ hpaˇ awˬ chi mehˆ htaˇ awˬ chehˇ jaw. Hk'e te leh chi teˇ hkui htu hpawˇ ceh te chehˇ a ve, choˬ paˉ kaꞈ mawˬ tcuh le. Hk'e k'o Laˇ hoꞈ yaˇ yoˬ, Laˇ hoꞈ ceh hpehꞈ ve ngaˬ pa teˇ k'o liꞈ shaw, hk'e te ngaˬ e teˇ k'o Laˇ hoꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ngaˬ htaꞈ shiˍ a hehˉ. Ngaˬ a viˉ ma maˍ liˇ meh ve, maˍ liˇ oˇ ve saˍ laˍ doˬ, saˍ laˍ doˬ awˬ e awˬ nyi ma jaˇ. Hk'e k'o, mawˬ daꞈ k'o, htaˇ hk'ai laˇ kaꞈ hpehꞈ a Facebook hk'aw ngaˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ ve awˬ chawˇ te a ve pa taw, hk'e te k'o maˇ shiˍ daꞈ le. Chi yaꞈ nyi k'o, choˬ bon veˆ saˍ kaꞈ g'a laˬ leh, ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon pa taw leh, k'oˆ jaˇ saˍ laˍ mawˬ kaꞈ. A shu taˇ piˇ sheˍ le ngaˬ hui. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ tu a sheˍ nawˬ tu a sheˍ. Chi ve k'o ngaˬ hui ve yawˇ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve hpu caꞈ ka teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le, yawˇ g'aꞈ hk'e maˇ maw k'awꞈ dawˆ teuˆ k'awꞈ heˆ tuˬ ve, teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le, tawˇ teˇ nyiˇ hpawˇ ve piˇ sheˍ le nawˬ. Kaꞈ kaꞈ Laˇ huˍ paˍ yoˬ le. Laˇ huˍ paˍ hawˉ Laˇ huˍ hkawˇ hk'ai maˇ hpehꞈ daꞈ. Meuˇ hk'awꞈ tiˉ chehˇ lehˬ, yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ oˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ k'o hpfuhˇ bawˇ hteˆ ve pawˍ ngaˬ tiˉ yoˬ. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ สโมสร oˇ โสตสภา awˬ chehˇ. Laˇ huˍ yaˇ mehˬ shawˉ chaw สโมสร hk'e te leh ngaˬ ปริญญาโท coˆ leh hku te a leh chi beuꞈ la tawˆ la leh chi mehˆ liˇ geh oˇ ve ธุรกิจ k'awꞈ te la ve. Chi beuꞈ ngaˬ doctor k'awꞈ henˇ tuˬ te teˇ ha pa nyi ha pa awˬ bon uiˍ jaˇ Laˇ huˍ yoˬ ngaˬ kaꞈ. Laˇ huˍ yaˇ cuˇ caˇ jaˇ ve chaw cawˬ lo le. Yawˇ doctor k'awꞈ henˇ le ngaˬ piˇ a e. Oˇ hk'e a shu cawˬ sheˍ le maˇ neˇ na sheˍ ve awˬ viˉ paˍ sha beˬ meh tuˬ piˇ sheˍ le. Teˇ hk'e tuˬ a shu a mawˬ piˇ. Tuˬ piˇ a sheˍ nawˬ shu bon lawˬ te a ve vaˬ. Maˇ suhˉ taˇ k'o yawˇ taˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ leh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ ve le teˇ nyiˇ hkawehˇ yaw piˇ laˇ sheˍ nawˬ. Yaꞈ puiˉ chaw maˇ jaˇ le, nyaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ lo jaˇ. Awˬ lawn peu teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ chi oˇ ve te leh le G'uiˬsha a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh tawˇ hk'aˬ hk'e maˇ g'a le awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ ve awˬ chawˇ yawˇ G'uiˬsha kuˬ k'awehꞈ leh kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ mehˍ le. Tawˇ hk'aꞈ yawˇ maˇ g'a le, shaˉ te la leh le. Ngaˬ pehˬ laˇ mehˍ nawˬ g'a law k'o, พิธีกรจำเป็นสำรองนะ Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ k'o, คอนเสิร์ตงานขาวดำ chi awˬ hk'e mehˆ g'uiˬ tawˆ cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ, yawˇ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ te paˍ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui peuˬ laˇ k'o, ha lehˬ k'a te tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve a ciˉ hpehꞈ k'o yawˇ yehˬ k'a yaˇ k'a yaˇ hu ve kaꞈ yawˇ chi ve htaˇ k'o chi yawˇ mawˇ yoˬ le. Chi kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ le, teꞈ hpu hk'aw keu piˇ laˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'o maˇ keu k'oˆ leh jehˬ daꞈ chehˇ chi g'a maˇ hawꞈ daꞈ. Chi le hk'e k'o yawˇ ve, yawˇ chi a cuˇ leh yawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ te leh, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui paw lonˉ te ve nawˬ hui shaˍ le, kanˉ maˇ hpehꞈ ve le, paw lonˉ k'oˆ ve ceh ve kanˉ maˇ hpehꞈ. Yawˇ geh g'a cuˇ chehˇ ve k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ chawˇ g'a te piˇ leh g'a shaˍ naꞈ shuˍ nawˬ piˇ ve pa taw yawˇ teˇ caˉ awˬ bon g'a hk'e le ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ tawˆ la le yawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Laꞈ sheh taˇ piˇ sheˍ le, chi paw lonˉ ve maˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ le. A naˉ miˇ mawˇ miˇ chaw k'o maˇ shiˍ taˍ yoˬ paw lonˉ. Teˇ pawˆ lehˬ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve law teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ k'oꞈ e le, hk'e chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi pui a k'o maˇ shiˍ ve chaw maˇ cawˬ ve. Teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ tawˆ la loꞈ k'o, shaˍ ma luˇ diˬ, shaˍ laꞈ ma niˉ miˇ, shaˍ laꞈ shehˉ hpaˇ, shaˍ laꞈ hkaˉ hkanˍ gaˬ la naˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a peuˬ tawˆ la shaˍ ma nawˬ tawˆ paˇ leh nawˬ tawˆ ve paˍ leh nawˬ tawˆ ve laˇ loˬ. Nawˬ ve laiˉ shiˍ te a taˍ loˬ. Oˇ hk'e ca htawꞈ k'o le, awˬ suhˉ k'oˆ a htawꞈ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ k'a peuˬ tawˆ la loˬ. Shaˍ ma na mvuhˇ A mvuhˇ shehˆ suhˍ nyi paˍ laˬ laˬ ve le, laˬ piˇ k'o k'o, a ve k'o shehˆ k'o k'o ve yoˬ laˬ hk'e. ငါ ve htawnˍ maˇ g'a. iPad ก็ถ่ายไม่ได้ มันเต็ม ใช้อะไรไม่ได้เลย ก็ไปเช็คกันหน่อยสิ Oˇ hk'e, k'o a shaˍ le. A maˬ liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'o suhˉ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chi awˬ chi awˬ yawˇ suh shaˉ chi teˇ kuiˬ cawˬ ngaˬ chehˇ a le. A ma pa taw ngaˬ chehˇ a le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve to la shaꞈ ve naˍ behˉ yawˇ chehˇ a ve shaˉ chi a laˇ teˇ hkui yawˇ to la shaꞈ teˇ pehˉ ngaˬ geh gaˬ la ve ngaˬ Facebook paˆ piˇ a ve. Hk'e te leh yawˇ shaˉ chi a laˇ teˇ hkui ngaˬ liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ dawˇ bvuhꞈ leh chi beuꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'aꞈ taˍ uiˍ piˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh leh shaˉ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˆ shiˍ hk'e, nawˬ k'a taˍ ve, nawˬ te taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ maˇ jaˇ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh k'awꞈ hpuiˇ daꞈ. A yehˬ yehˬ k'ai mehˍ bon ve oˬ, awˬ chawˇ bon ve oˬ, miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ tawˆ k'ai oˬ, nawˬ te taˍ ve taˇ heˆ chi leuˉ maˇ g'a taˇ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˆ shiˍ hk'e, nawˬ k'a taˍ ve, nawˬ te taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ maˇ jaˇ oˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh k'awꞈ hpuiˇ daꞈ. A yehˬ yehˬ k'ai mehˍ bon ve oˬ, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh k'awꞈ hpuiˇ daꞈ. A yehˬ yehˬ k'ai mehˍ bon ve oˬ. Mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ leh mehˆ g'uiˬ yuˬ cawˬ ve leh. A dawˇ ma, dawˇ haˍ leh tawˆ ve mehˆ g'uiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Dawˇ nawˇ leh tawˆ ve mehˆ g'uiˬ teˇ k'o hpehꞈ aˬ. Ngaˬ e se htaˇ ngaˬ a caˬ haw mehˍ teˇ hpaˍ nawˬ nyi ma heh jawˇ k'oˆ te ve, ngaˬ tawˇ lo kuˬ cawˬ ve. Laꞈ sheh taˇ piˇ sheˍ le, liꞈ hkawˇ chi maˬ suhˉ hpehꞈ yoˬ. Maˇ maw k'o awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawnˍ keu leh hk'e chi, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ tuˬ htaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ keu leh, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ lo na taˍ sheˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ hk'a paˍ hk'a peu-eˬ tawˆ la loˬ, shaˍ ma naˇ mvuhˇ tawˆ la loˬ k'oˆ le. Nawˬ k'oˆ le k'a loˬ hk'e teˇ gaˇ hk'aˇ te. Iˉ kaˆ chi tawˆ la k'awꞈ gu a le iˉ kaˆ. Shaˍ ma naˇ mvuhˇ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi ma miˇ miˇ le, teˇ g'aˇ taˍ. Tawˇ teˇ peuˬ yaw gaˇ jaˇ ce le ha taˍ laˬ. Co co chehˇ kuiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ geh k'a leh awˬ g'aˇ caˍ ve le. G'aˇ paˍ k'o hui teˇ geh k'a leh liꞈ hkawˇ chi ve saˍ laꞈ lonˉ Laˍzaˍruˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le, liꞈ hkawˇ awˬ piˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ ve miˬguiˬ chi, G'uiˬsha leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ maˇ k'oˆ, co co taiˍ taiˍ chehˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, chaw kaꞈ co co chehˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve ceh yoˬ le. Ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ gaˬ laˇ leh hk'e te k'ai ve maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ bon ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ htaꞈ ceh g'a ve le, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'e ceh ve lawˬ le. Yaꞈ shu htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le, hk'aˬ htaˆ g'a k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te cawˇ kaꞈ le daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ leh G'uiˬsha kanˉ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ lawˬ tehꞈ ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ mawˬ ve mehˍ le, g'aˇ hteꞈ dawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh saˍ laꞈ awˬ bon ngaˬ hui k'oˆ maˇ peuˬ le. Saˍ laꞈ daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ yaꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ le, hko ve hpehꞈ htaˇ, yawˇ ngaˬ cawˬ k'o teˇ kaˬ le kuˬ leh, chaw e ka leh ga daꞈ ve chi ve leuˬ maˇ g'a le. Saˍ laꞈ nyi ma daꞈ jaˇ, saˍ laꞈ yawˇ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, daꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ suh k'ai kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw lo cawˬ leh le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui htawˇ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ le awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa e awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh g'aˇ va maˇ g'a leh, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va maˇ g'a. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve le, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ gu na laˇ g'a ve, dawˇ haꞈ kuiˬ jeˬ chaˇ ve le, a yehˬ k'a hk'oˆ maˇ jaˇ maˇ, G'uiˬsha yuˬ k'oˍ laˇ g'a ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ g'a hpuˇ leh, nawˬ ve nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, dawˇ haꞈ kawꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, dawˇ haꞈ kawꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'aˇ va kuiˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve hpu kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ saˍ laꞈ bon ve bvuhꞈ taˉ la ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'a leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Ngaˬ laˇ puˍ na chehˇ ve kaꞈ chi ve k'a leh bon lawˬ piˇ k'o, na e la ve le. Hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ g'a hpuˇ leh, nawˬ ve nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, dawˇ haꞈ kawꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'aˇ va kuiˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve hpu kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. hk'a bvuhꞈ k'awꞈ la laˇ. Awˬ tawˇ gaˇ laˇ. Ngaˬ lehˬ miˇ miˇ ve yoˬ le. Nawˉ hkiˇ awˬ hk'aˆ ce daˇ hpaw lo laˬ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ. LPL k'oˆ ve, LPL Music k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ yawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nyi ma teˇ g'aˇ hk'e le te shawˍ ve ngaˬ kaꞈ yawˇ a viˉ paˍ hpehꞈ tehꞈ teˇ g'aˇ hk'e le te shawˍ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui g'aˇ lehˬ, a k'a ve awˬ hk'aw lo le, maˇ yuˬ leh laˇ k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ hpfuhˇ k'a leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ hk'a dehꞈ maˇ yaw la le. Venˇbaˆ pa taˍ laˇ le. A dawˇ haˍ le, hk'awꞈ hk'aw na g'a chaw maˇ na, hk'awꞈ hk'aw chi na ve yoˬ le. OK, suhˍ jiˇ paˍ tawˆ la. Taˇ hkui taˇ hkui maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'oˆ k'a paˍ yoˬ mehˍ le, suhˍ jiˇ suhˍ jiˇ vaiˇ jaˇ. Laꞈ sheh taˇ piˇ chehˇ leh suhˍ ji Laˇ huˍ paˍ ehˉ haꞈ bon shehˉ k'oˆ chi hpaˇ yoˬ. Ok, chi teˇ hkui yawˇ awˬ hkawˇ te a shaˍ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ oˇ ve te tawˆ chehˇ sheˍ ve pa taw leh hk'e. Aˉ nawˬ, yoˬ, k'oˆ tuˬ jaˇ-oˬ le. A peuˬ pawˆ k'o sheˉ oˇ hiˆ ve yoˬ. Ok, hk'e ma, oˇ ve nawˬ k'a laˇ. K'a leh, k'a hpehꞈ mehˍ laˇ, k'a hpehꞈ yaˇ piˇ laˇ ve, maˇ miˇ chaw a ve yaˇ piˇ laˇ mehˍ. Shaˍ laꞈ hkaˉ hkanˍ leh shaˍ laꞈ a k'oˆ oˇ ve g'aꞈ le. Awˬ chawˇ shehˉ hpaˆ g'aꞈ le hk'aˇ lo k'awꞈ la sheˍ le, k'awꞈ laˇ tuˬ ve mehˍ. Shaˍ laꞈ ma, maˇ mehˍ k'o naˇ. Maˇ k'oˆ piˇ, maˇ miˬ maˇ miˇ ve piˇ. A ciˉ nehˆ na piˇ sheˍ le, nehˆ mehˆ law, a ciˉ miˇ shehˆ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ-oˬ, maˇ miˬ paˆ laˬ ve ceˇ le. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ le, Meˬ ha ni tehꞈ meh ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ te laˬ ve ngaˇ pfuhˆ hk'e gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ma ve k'aw lawˉ taˍ te ve leh le, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ tiˉ te chehˇ leh, ngaˬ Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ hk'e chi ngaˬ hui saˍ laꞈ bon ve yawˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve le. Nyi ma maˇ naˬ gaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi a suhˉ teˇ nyi 17 nyi htaˇ ceh tawˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn pawˇ teˇ pawˆ Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ chi yawˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ le ngaˬ hui yawˇ le ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve le, awˬ nyi ma-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ le nawˬ hk'e le te g'a ve maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw leh, hk'a dehꞈ coˇ caˆ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ tawˆ la k'o kaꞈ haˆ te feu-a mehˍ. Chaw paˇ htaiˇ hpawˇ htaiˇ miˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˍ piˇ-a k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ maˇ shiˍ le, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ tiˉ chehˇ-a leh, a suhˉ teˇ nyi liꞈ hkawˇ tawˆ la yoˬ teˇ htaˇ, a viˉ saˍ laꞈ-oˬ, shawˉ pawˍ k'o ngaˬ nawˬ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ hkawˇ tawˆ ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh, Facebook hk'aw te k'ai piˇ kaꞈ maˇ hto laˇ mawˬ dawˇ ve le, ngaˬ maˇ shiˍ ve pa taw leh, hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ ngaˬ liꞈ hkawˇ tawˆ leh shehˆ nyi gaˬ leh le, yawˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ teˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha le. Hk'e kaꞈ ngaˬ chaw kaꞈ hk'a geh k'ai dawˇ leh suhˉ tuˬ hpawˇ k'o ngaˬ ma mvuhˇ miˬ g'a k'awꞈ k'ai pa taw leh, yaꞈ nyi a hpuiˉ chaw kaꞈ lo hk'a geh gaˬ la leh yawˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ le, chaw kaꞈ k'awꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ lawˉ teˇ pawˆ hk'e le, maˇ vuiˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ awˬ lawˉ k'a leh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve liꞈ hkawˇ ehˉ yawˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve nyi ma maˇ naˬ gaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. G'a ve chaw teˇ g'aˇ le le g'aꞈ k'a sheˍ le. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ teˇ geh hpu mawˬ. Ha lehˬ ve awˬ nyi hk'aw, nawˬ taˇ leuˉ piˇ leh, teˇ hkawehˇ tiˉ mawˬ daꞈ htawˇ, nyi ma shiˍ hk'aw teˇ chaweh, nawˬ hui htaꞈ g'a dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve maˇ leuˉ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hkawehˇ veuꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nyi ma shiˍ maˇ vuiˇ. Awˬ to hk'aˬ ma vuiˇ kaꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw neˇ g'aꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo maˇ vuiˇ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ shuˍ k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo viˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e le k'oˆ teˇ hpaˍ oˇ ve maˇ te le le, oˇ ve คาราโอเกะ teˇ hpaˍ a ciˉ te kuiˬ daꞈ shaˍ ceˇ. Hk'e chi kaꞈ bon shehˉ le, bon shehˉ tawˆ la law shiˍ taˇ hpehꞈ k'aˉ ve. A bon shehˉ shiˍ ce paˍ tawˆ la. แม่ก็ไม่มีเวลาดูแลแล้ว หิวข้าวเหรอ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. K'o, kaꞈ tawˇ kaꞈ, awˬ viˉ bon viˉ geh awˬ kaꞈ, awˬ chawˇ te daꞈ jaw ve yoˬ le. K'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a k'a taˉ jaw ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ te ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ, hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ tawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ bvuhꞈ taˉ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui to hk'a taˍ maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ bvuhꞈ taˉ ve liꞈ hkawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hpawˇ lo, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ le. Daꞈ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ bvuhꞈ taˉ laˇ ve, chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ k'o ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaˇ te puiˉ te g'a ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaˇ shiˍ g'a mawˬ g'a ve G'uiˬsha, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Nawˬ ve k'awꞈ dawˇ paˇ lo dawˇ haˍ dawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi peuˬ k'o, ngaˬ hui shaˍ ma luˉ teꞈ gu taˍ sheˍ le. Shaˍ ma na hk'a bon g'a tawˇ yaw leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve le teˇ hkui. Liꞈ hkawˇ g'a hpawˇ maˇ ce k'a daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shu k'a tuˬ yaw liꞈ hkawˇ law k'o, a ciˉ ve hto la shaˍ hk'aw ciˉ te keu laˇ le hk'a dehꞈ. Naˆ lawˉ teˇ maˇ mehˍ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ maˇ a shu liꞈ hkawˇ k'a k'a gaˇ ve k'o, meh keu a laˇ leh chaw g'a ca k'oˆ la le. Naˆ g'a ce shaˍ hawˉ shaˍ ma na hk'a bon k'oˆ piˇ hpehꞈ. A shu k'a gaˇ k'a hpehꞈ mehˍ le. Hto la shaˍ awˬ liꞈ hkawˇ a shu k'a tuˬ ve k'o, teˇ pehˇ k'a te liꞈ te te tawˆ laˇ. Chi beuꞈ k'o shaˍ ma luˉ teꞈ k'o gu taˍ le. Shu oˇ ve suhˉ hpaw le, suhˉ hpaw g'a, awˬ pa taw suhˉ hpaw g'a k'a maˍ laˇ tuˬ ve aꞈ, dawˇ law chehˇ a mehˍ le. Nawˬ g'a naˆ lawˇ suhˉ teˇ g'aˇ yoˬ le. OK, g'a lawˬ ve leh le, ngaˬ tawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a ve liꞈ hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˍ ce laˇ awˬ paˍ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, pawehˇ te gaˇ ve k'o te hpehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a awˬ viˉ bon viˉ kaꞈ pawehˇ te ve g'uiˇ jaˇ le. Yawˇ hk'aw suhˍ taˆ e htaˇ k'o le, yawˇ kaꞈ pawehˇ te g'uiˇ jaˇ pa taw le, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo dawˇ nawˇ ve hk'aw lo te piˇ gaˇ ve yoˬ le. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ taˇ geuˆ to, shu jiˇ dawˇ hkuiˇ taˇ g'a to, shu peuˬ hkuiˇ nawˬ taˇ peuˬ awˬ to, g'a hkiˇ jaˇ. Nawˬ pa nawˬ e hkawˇ htaꞈ na, choˬ k'awꞈ oˇ k'awꞈ taˇ geuˆ to, teˇ nyi le le hk'a dehꞈ heˆ, g'a hkiˇ jaˇ. Chi beuꞈ co-e hawˉ hk'aˆ pa haiˬ jaˇ, nawˬ hk'e le ve miˬ haꞈ ehˉ htaꞈ mawˬ k'o, teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ sheˍ laˇ. Laˇ huˍ maˇ ehˉ oˇ shaˍ teˇ taˍ mehˍ. Daꞈ puiˉ jaˇ ve miˬ haꞈ ehˉ oˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ dawˇ hkiˇ jaˇ. Awˬ hkiˇ k'ehˆ k'ehˆ taˇ te toˇ, shu hk'awˇ paˍ la ngaˬ hkiˇ jaˇ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ hawˉ hk'aˆ pa, shiˍ ceuˬ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, shiˍ ceuˬ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, shiˍ ceuˬ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ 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 jaˇ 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 jaˇ. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ taˇ geuˆ to, geuˆ dawˬ. Teˇ nyi le le hk'a dehꞈ heˆ, ngaˬ hkiˇ jaˇ. Chi beuꞈ co-e hawˉ hk'aˆ paˍ haiˬ jaˇ, nawˬ hk'e le ve miˬ haꞈ ehˉ htaꞈ mawˬ k'o, ciˍ ciˍ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ shiˍ laˇ. Laˇ huˍ maˇ ehˉ awˬ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Daꞈ puiˉ jaˇ ve miˬ haꞈ ehˉ awˬ lawn awˬ pon ngaˬ dawˇ hkiˇ jaˇ. Awˬ kiˇ teˇ kehˉ taˇ te toˇ shu hk'awˇ paˍ la ngaˬ hkiˇ jaˇ. Chi beuꞈ teˇ co-e hawˉ hk'aˆ paˍ ciˍ ciˍ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, ciˍ ciˍ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, ciˍ ciˍ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, vaiˇ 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 jaˇ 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 jaˇ. Laˇ huˍ maˇ ehˉ awˬ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Laˇ huˍ maˇ ehˉ awˬ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Bon jaˇ. Ok, chi teˇ hkui shaˍ ma na kaˇ bon yawˇ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ piˇ le. A lo lo lo, nawˬ hpehˇ lo ngaˬ awˬ caˆ k'oˆ chi k'oˆ caˆ hk'a peu-eˬ teꞈ la ve. Ngaˬ chi k'oˍ shehˍ mawˇ mvuhˇ chaˇ tawꞈ la mehˍ. Hk'e te g'a ve le, maˇ te g'a k'oˆ ce laˇ. Ok, shaˍ ma k'awꞈ caˇ, shaˍ ma na hkaˇ bon. Peuˬ k'o shaˍ ma luˇ te, hk'aw kuˬ teˇ ve laˬ haˉ te kaꞈ, awˬ chawˇ shaˍ shehˉ hpaˇ g'a le gu taˍ ve yoˬ. Shaˍ hkaˇ hkanˍ g'a gu mehˍ, chaw teˇ tuˇ a paˍ, teˇ tuˇ a paˍ mehˍ. Piˇ shiˍ baˬ law. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ bon viˉ le, yawˇ awˬ to a shaꞈ leh k'ai peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ meh le, yawˇ te taˉ ve, yawˇ ve, yawˇ lehˬ meuꞈ hkui suhˍ teˇ suhˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh, liꞈ hkawehˉ teˇ hpaˍ yawˇ te tawˆ taˉ ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to yaꞈ nyi maˇ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ le, yawˇ te taˉ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ k'oˆ loˬ naˉ le, yawˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ taˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve FC k'oˆ ve naˉ le, yawˇ ve fan club naˉ, liꞈ hkawˇ haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Saˍ ma-oˬ ceˇ, yawˇ hui chehˇ vuiˇ jaˇ, k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh nawˬ k'ai leh a tcuhˉ ไลฟ์สด a tcuhˉ te a laˇ, yawˇ hui kaꞈ maˇ laˬ gaˬ kaꞈ le, yawˇ hui nyi ma nawˬ geh awˬ teˇ geh feu laˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ chaw ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ ta te leh tawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ bon viˉ te tawˆ la taˍ ve liꞈ hkawˇ, haꞈ ve hpawˇ liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ le, bon hpawˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ te tawˆ la taˍ ve MV teˇ hpaˍ htawnˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ bon viˉ le, yawˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ le. Awˬ to maˇ chehˇ kaꞈ awˬ meh cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ le, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ tawˆ la leh tawˇ chi sehˉ yaw laˇ piˇ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ teˇ pawˆ tawˆ la laˇ sheˍ le. Yawˇ ngaˬ huiˉ maˇ cawˬ, ngaˬ hk'aˬ k'o yawˇ k'ai a ve yoˬ le. Ngaˬ na hkaˇ bon meh k'o yawˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon meh a ve yoˬ le. Mvuhˇ nyi k'o ha pa teˇ ceh ceˇ, meuꞈ keu k'o shawˍ lawˇ teˇ ceh ceˇ. Hk'e k'o caˬ hkaˇ bon k'o na hkaˇ bon teˇ ceh yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaˇ aˉ hk'aw g'awˬ baˬ ve teˇ pawˆ tiˉ g'uiˇ taˆ la ve le. Hk'e k'o sheh bon lawˬ ve kaꞈ g'uˇ suhˍ teˇ taw k'o, bon maˍ hkawˇ kaꞈ hk'a leh maˇ g'a na le, a teˇ hkui yawˇ jehˬ ca k'awꞈ na le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ le, laˬ teˇ k'o maˇ veu le, mvuhˇ chi mehˍ le chaw taˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meh ngaˬ hui caˬ hkaˇ bon chaw laˬ vuiˇ jaˇ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ g'a laˇ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ g'a laˇ ve. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ hpawˇ chehˇ leh nyi chehˇ ve, a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ สวัสดีครับ mehˍ le, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ k'a tuˬ yoˬ le, liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'a leh. Yaꞈ puiˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'a loˬ k'oˆ piˇ ve k'o le, maˇ hpehꞈ le. Oˇ ve te le, liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ chaw awˬ viˉ ma saꞈ ma yaˇ teˇ htaꞈ k'a piˇ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ awˬ meh lehˬ, g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ le G'uiˬsha yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ le G'uiˬsha ngaˬ hui geh awˬ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ a shu bvuhꞈ laˇ naˉ saˍ ca hk'a bvuhꞈ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ paˍ chi awˬ saˍ laꞈ iˉ mawˬ le, a mehˉ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ yawˇ maˇ chehˇ law, ngaˬ awˬ k'oˍ cawˇ e ve naˉ le. Taˍ naˍ leh bvuhꞈ laˇ ve le. Teˇ geh na nyi le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ nyi yaˇ chi hk'e shu k'a k'oˆ htaˇ k'a ve mehˍ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma hk'a biˇ chehˇ a leh le, ngaˬ huiˉ ma chi tawˇ ceh yaw puiˉ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ ve le liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ le. K'ai heꞈ le, saꞈ leh pawˆ a ma te tcuh laˇ heꞈ le. Nawˬ tawˇ yaw paˍ teˇ lo chaw chehˇ lo. A lo, kanˉ te laˇ yoˬ laˇ. Teˇ hkui jaˇ. Nawˬ teˇ hkui jaˇ a laˇ. Awˬ caˇ leh shaˍ ma luˇ diˬ le. Shaˍ ma luˇ diˬ ceˇ le. Shaˍ ma luˇ diˬ. Peuˬ aˉ k'o nyi paˍ saˍ laꞈ hk'aˇ hkanˍ le. Peuˬ aˉ k'o saˍ laꞈ shehˉ hpaˇ kaꞈ gu hehˇ a laˇ mehˍ. Saˍ laꞈ shehˉ hpaˇ. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw, ngaˬ tuˉ k'o awˬ lawˉ peuˬ teˇ haˉ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ teˇ nyi haˉ te k'ai-oˬ lawˬ le. Chaw yaˇ chaw, neˇ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chaw le. Hk'aˬ htaˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, neˇ hui maˇ chehˇ-oˬ htaˇ ceˇ, shu neˇ hui hk'aˬ ma haꞈ ve chaw tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'a mawˬ ve le Facebook hpawˇ, Hpaw nyi piˇ a nyi le awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ bon ve awˬ ha te te hk'a biˇ g'a mawˬ ve le. A shu kaꞈ teˇ geh nyi ma luˬ ve, siˉ lai jaˇ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ceuˬ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ nyi ma saˍ maˍ luˉ tiꞈ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ miˬ aˉ teˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a leh k'a maˇ g'a laˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ e ve aꞈ le ngaˬ hui ve awˬ hoˉ le, ngaˬ hui APL ngaˬ hui ve awˬ hoˉ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ e ve aꞈ, awˬ lawn k'o nyi ma k'a leh taˍ maˇ g'a sheˍ leh aˉ nyi teˇ nyi le yaꞈ nyi taˍ g'a-oˬ mehˍ le. G'uiˬsha geh chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ g'a jehˇ gaˇ k'oˆ ve, hiˉ bon viˉ ngaˬ htaꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve le, k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ le. A viˉ bon ve ngaˬ hui g'uˇ suhˍ yawˇ k'aw lawˉ G'uiˬsha geh g'aˇ jehˇ k'ai-o lawˬ le. Maˇ mvuh mvuh k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le G'uiˬsha k'aw. Hui jaˇ, g'a mvuh jaˇ-oˬ, g'a maˇ cawˬ. G'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ k'aw maˇ leh taˇ shehˍ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ yoˬ. G'a jehˇ tuˬ htaꞈ loˍ jaˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve g'a jehˇ tuˬ, g'a awˬ bon hk'a lo cawˬ le. Teˇ tuˬ bon g'a jehˇ g'a jaˇ leh, taˇ chehˇ ve hui jaˇ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ k'awꞈ leh, g'a htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ tuˬ bon maˇ hpehꞈ g'a htawˇ kaꞈ, teˇ hkui g'a jehˇ taˇ k'o, g'a k'ai hpehꞈ-oˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve g'a jehˇ tuˬ, g'a awˬ bon hk'a lo cawˬ le. Teˇ tuˬ bon g'a jehˇ g'a jaˇ leh, taˇ chehˇ ve hui jaˇ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ k'awꞈ leh, g'a htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ tuˬ bon maˇ hpehꞈ g'a htawˇ kaꞈ, teˇ hkui g'a jehˇ taˇ k'o, g'a k'ai hpehꞈ-oˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ leh le ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a jehˇ kuiˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ saˍ laꞈ Rainbow geh awˬ ma hiˉ yuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le teˇ pawˆ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ ve awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ hk'aˇ hk'a le peuˬ taˉ k'o, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ sehˉ hpaˇ le gu heh a laˇ sheˍ mehˍ. Laˬ vuiˇ jaˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ bon viˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw chi beuꞈ chi naˉ chi htaꞈ kaꞈ gaˬ la ve le. Le ngaˬ hui Lahu music te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheˉ lai jaˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon yoˬ law k'o, saˍ laꞈ bon viˇ lehˬ hero teˇ g'aˇ yoˬ. A ma pa taw hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ bon viˇ lehˬ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve chaw a ceh tiˉ yawˇ chaw awˬ yuˬ hpoˆ a leh, g'aˇ hteꞈ yuˬ tuˬ piˇ maˇ heˆ. Nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, coˇ caˇ tuˬ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to oˇ hk'e htaˇ k'o liꞈ hkawˇ maˇ bvuhꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve nyi ma pfuhˇ a k'oˆ leh yawˇ a k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui bvuhꞈ ve, ngaˬ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ saˍ laꞈ bon viˉ htaꞈ feu piˇ nyi jaw ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ-oˬ, chi teˇ hk'aˇ hk'e hk'e te coˇ caˇ cawˇ sheˍ hehˉ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh liꞈ hkawˇ teˇ poˬ peuˬ teˇ poˬ bvuhꞈ leh yawˇ g'a teꞈ feu piˇ ve, awˬ leh meuˇ chi teˇ hkui ngaˬ k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ chi teˇ poˬ aꞈ kaꞈ leh, chi teˇ poˬ daꞈ la awˬ lawn mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ kaꞈ awˬ bvuhꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la ve awˬ, ngaˬ awˬ to peuˬ aˉ ve 2019, 20 htaˇ, Covid g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hkawˇ lo Covid hpehꞈ peuˬ kaꞈ, maꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ sho shaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shu dawˆ pehˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh liꞈ hkawˇ chi teˇ poˬ oˉ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Oˉ k'oˍ lonˉ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ k'oˆ ve oˉ k'oˍ te piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ sha ve chaw geh teˇ geh nyi ma maˇ sha leh awˬ chawˇ te piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh na ve hk'aw hkanˍ caˇ nyi. Suhˆ caꞈ k'awꞈ ca ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a dawˇ law tuˬ naˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi gaˬ la yoˬ hehˉ dawˇ k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la-oˬ. Suh ve venˇ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ paw k'ai-oˬ naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ k'awꞈ jaˇ le, yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tuˬ k'ai tuˬ dawˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ k'ai maˇ g'a lawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a hkanˍ yuˬ tuˬ dawˇ, hpehꞈ bawˬ tuˬ hk'aˬ ma hpu htawˇ g'a hpaˇ k'ai tuˬ dawˇ. Ngaˬ hui ma hkawˇ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Taˇ hkui lonˉ aꞈ kehˉ maˇ hpeuꞈ k'oˆ ve le. Ha lehˬ dawˇ sha ve chaw k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui aꞈ kehˉ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ ceˇ. Suhˆ caꞈ k'awꞈ ca ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a dawˇ law tuˬ naˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi gaˬ la yoˬ hehˉ dawˇ k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la-oˬ. Suh ve venˇ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ paw k'ai-oˬ naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ k'awꞈ jaˇ le, yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tuˬ k'ai tuˬ dawˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ k'ai maˇ g'a Hk'e k'o shaˍ ma hpehꞈ g'a k'o teˇ pawˆ-e k'awꞈ k'a gaˇ le. Ngaˬ hui hero hpehꞈ ve saˍ laꞈ bon viˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh k'awꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ nyiˇ pun teˇ pun lehˬ, Aˉ naˍ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ naˍ jaˇ a ma pa taw k'oˆ le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ te ve. Te peuˬ k'o a ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve. Te-a lawˬ hpehˇ-a, te-a lawˬ hpehˇ-a, te-a lawˬ hpehˇ-a. Nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e g'a te hkanˍ jaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha aˉ naˍ jaˇ ve. Hk'e k'o, teˇ geh k'awꞈ na. Maˇ shiˍ leh maˇ heˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, maˇ te yaꞈ-oˬ dawˇ htawˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ ve, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ ve awˬ pawˆ maˇ g'a, nyi ma a loˍ chehˇ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ-oˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ aˉ naˍ jaˇ. Nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve nawˬ a loˍ, ngaˬ hui geh venˇ miˇ leh maˇ g'a pa taw, G'uiˬsha nawˬ geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ g'a aˉ naˍ jaˇ. Teˇ yaꞈ hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn hpehˇ hkawˇ kaꞈ nawˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aˉ naˍ cawˇ jaˇ-oˬ le. Maˇ shiˍ leh maˇ heˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, maˇ te yaꞈ-oˬ dawˇ htawˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ ve, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ ve awˬ pawˆ maˇ g'a, nyi ma a loˍ chehˇ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ-oˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ